Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттар! Бүгүн биһиэхэ Чкалов сэлиэнньэтигэр өҥ буордаах, күөх быйаҥнаах, куртах сиригэр үөрүүлээх күн тосхойдо. Муҥур муостаах, бээгэй атахтаах, сытыары сымнаҕас майгылаах сахабыт сүөһүтэ сайдыылаах олох сахсааныгар салгыы ууһуу тэнийэ турарын туһугар кэлэр сылларга улууска, нэһилиэккэ улахан суолталаах, кэскиллээх тэрээһиҥҥэ муһуннубут. Үүнэр үтүө сайыннарга үрүҥ илгэ үрүлүйэ устарыгар ньирэйдэрбит күөх окко көччүйэн торолуйа улааталларыгар анаммыт дэлэй мэччирэҥнээх киппэ тутуулаах саҥа сайылык үлэҕэ киирдэ. Ньурба улууһугар саха сүөһүтүн олохтоох сүөһү быһыытынан кэрэхсээн, хоннохтоохтук ылсан, сүбэбитин холбоон маанылаах сахабыт сүөһүтүн удьуорун тэнитиэххэ диэн туран, сайылык күрүөтүн аанын арыйар аалай кыһыл лиэнтэни быһалларыгар ыҥырабыт. Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыгын Ефрем Михайлович Семеновы, Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьевы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһү иитиитигэр племенной кэтэбилгэ кооперацияҕа уонна хаһаайыннааһын дьоҕус көрүҥнэригэр департаменын салайааччыта Артем Александрович Александрову, Саха ынаҕа судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтин дириэктэрин Александр Еремеевич Артемьевы, Саха ынаҕа судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтин Чкаловтааҕы отделениетын биригэдьиирин Андрей Владимирович Игнатьевы. Сайылыкпыт сирэ сылааһынан угуттаатын, Ийэмсэлээх сүмэһиннээх отунан күндүлээтин, сахабыт сүөһүтэ үөскүү ууһуу турдун диэн үрдүк айыыларбытыттан үҥэр сүктэр көрдөһүүбүтүн Бүгүн Ньурба улууһун Таркаайы ой, Чкалов түөлбэтин олохтоохторугар бу Чкаловка Аха иһин үрдүнэн аты бу хаамай өбүгэлэрбит иитэн-такайан уонна көрөн-истэн кэлбит хаамай сүдү баайдара буолар. Бу баайбыт үһүтэрбэккэ Саха норуотун быһыытынан бэйэбит ытык сүөһүлэрбитин бу кыра нэһилиэктэргэ даҕалан кинилэри олохтоон, кэҥэтэн, ууһатан, тэнитэн, бу үтүө мааны айылыктарын өссө тиһэн хаттаан бу сүөһү тутуллар тутулларын тутулларыгар аамай ытык сир буолар. Онон бүгүҥҥү ытык алгыһы ааттаах-уоллаан туран сиэрдээхтик ыытан, сиэри-туому толору тутуһаммыт, үрдүк аар айыыларбытын ааттаталаан тураммыт, бука барыгытыгар анаан-минээн бу илин халлаан диэки тутуһан тураммыт, аар айыыларбытын ааттаталыаххайыҥ, аал уоппутун айах тутан үөрдүөхпүт-көтүтүөхпүт. Урут толорон ааспыт ытык-мааны дьоннор бу сир-дойду үтүө иччилэрэ сөптөөхтүк ылынан манна миэстэтин ыйан-кэрдэн уонна сөптөөх урут сүөһү ытыктаан ытыгылаан сытар уонна манна үрүҥ илгэннэн эмис этинэн бу Таркаайы холкуос эрдэҕинэ туох да үрдээх улахан эмиэ байылыат улахан элбэх олоххо олордон үрдээх дьоннорун иитэн-такайан олорбут сир. Онон бу өтөҕү өтөхсүппэккэ. кэлэн тураммыт анаан-минээн алгыаххайыҥ. Үрдүктэн үрдүк түүллээх үрүҥ аар тойон. Өлүктээх сиргэ олорботох күн күбэй хотун. Оҥоһуулаах одун хаан. Дьылҕаны дьылҕалааччы дьыл хатайан. Ыпсарыылаах ыйаахтаах Чыҥыс Хаан. Үөрэх билии төрүтэ уһун дьурантаайы сырытты. Хотуулаах санаалаах, хотторубат айыылаах, хомпоруун хотой айыы. Үллэр этиҥ доҕуһуоллаах, сүүнэ күүстээх күн дьааһын тойон. Уол оҕолор таҥаралара уохтаах хымыс аргыстаах, уордаах күрүө дьөһөгөй тойон. Арыы сыа далбардаах, ураа муостаах ууһаппыт Аламылахтын хотун, абыраллаах алгыстаах ас харайыыһы, эйэргэһиигэ эркиннээччи эдэһийиэхтин. Ыал үтүө-мааны күммүтүгэр кэлэн турар дьоммутугар кэлбин, ытык сүөһүбүтүн анаан-минээн ытык сиргэ бу олохтооммут айылҕа өттүгэр иитэр-такайар уонна улахан киэҥ мэччирэҥнэргэ сылдьан үтүө-мааны сайыннарбыт бары күөх үүнүүнү, өлгөм үүнээйини биэрэн, бу сүөһүлэрбитин үрүҥ илгэтэ, эмис этэ элбииригэр уонна ууһуу тэнийэ турарыгар анаан-минээн ал-хаалкытыгар, аччылаабыккытыгар бараммаппар махтал буолуохтуҥ. Аччыгаас дьыллары ааспыт, сэрии муор-туор дьылларын ааспыт ытык дьоннорбутун анаан ахтан ааһыаххайыҥ. Кинилэр баар буоланнар ытык сүөһүлэрбитин тутан күн бүгүнүгэр дылы кэллэхпит. Ытык сүөһүлэрбитин бу аан Саха сирин үрдүнэн өссө киэҥник тэнитэргэ анаан-минээн үлэ-хамнас киэҥ далааһыннаахтык барыытыгар саха норуота, саха ыччата, кэлэр көлүөнэ бу ытык сүөһүлэри тутан өссө үйэлэргэ илдьэ сылдьарыгар анаан-минээн үлэ барыахтаах эбит диэн буолар. Онон биһиги бу ытык сиргэ кэлэн ытык дьоннорбутугар эмиэ үҥэн-үктэн кинилэр үтүө харахтарынан көрөн бу сир-дойду сыһыылар иччилэрэ сүөһүлэрбитин үтүө маанытык көрөҥҥүт, бэйэҕит олохтоох сүөһүлэргитин уонна саха буоларбыт быһыытынан бу сүөһү тарҕанарыгар күүстээхтэн күүстээх үлэ барарыгар күүс-көмө буолар көстүбэт эйгэҕэ баар көмөлөһөр күүстэр Үөһэттэн уонна сир-дойду үтүөччүлэрэ бука бары күүс-көмө буолан көмөлөстөххүт буоллун. Ыарыыны, сүтүүнү ыраахтыйдаан, тумууну тумуннаран, тумустаахха чупчуруттарбакка, тыҥырахтаахха таарыттарбакка, дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарытаҥҥыт, куһаҕаны үтэйэҥҥит, бу, бу сиртэн барытын ыраатыннаран, туспа суолларынан ыырдарынан ыытан, Ырааһыттаххыт, чэйиэттэххит, сир-дойду үтүөччүлэрин маанылаан күндүлээн үөрдэбит, көтүтэбит. Сир-дойду үтүөччүлэрэ уонна бу сиргэ сайылыкпытыгар, аһыллыытыгар анаан-минээн кэлбит үөһэттэн үлэлии-хамныы сылдьар уонна ытык сүөһүн тарҕатыыга үлэлии сылдьар куораттан кэлбит ытык дьоннорбутун, улууспут баһылыгын, улууспут баар-суох бары үлэһиттэрин, бары, бары күүс-көмө буола сылдьар дьоммутун уонна манна баар үлэһит уолаттарбытыгар киэҥ далааһыннаах үлэ барыытыгар күүс-көмө буолар, көмөлөһөр сир-дойду күөччүлэрин маанылыаххайыҥ, күндүлүөххэйиҥ. Бары уулар иччилэрэ күөх боллох тойон. Улуу Өлүөнэ бокотун иччитэ, Улуу Өлүөнэ бокотун тапталлаах кыыһа, Бүлүү эбэ хотун иччитэ, Бүлүү эбэ хотун тардыыта, Марха кыыс эбэ хотун иччитэ, Үүт аҕыс балыс эбэ хотуттан. иччилэрэ, Чыкаалап түөлбэтин иччитэ, бу ытык сирбит, сүөһүбүт олохтонор айыҥҥа өттүгэр үтүө-мааны сир буолан дьэ сүөһүлэргин үтүө өттүнэн көрсүбүккэр бараммат барҕа махталбытын тиэрдэн туран бары уулар иччилэрэ көмүс хатырыктаахытынан байан-тайан дьоҥҥут эһэргээҕитин аас аччык дьыллары аһарбыт буоллахытына бу билиҥҥи олоххо өссө күүстээхтик бу айылҕабыт барахсан күүс-көмө буолан көмөлөһө турдаҕыҥ буоллун. Көмөлөспүттэр даҕаны бараммат барҕа махтал буолуохтун. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон күн бүтүүлээхиттэн булкуттан аскыттан ирээттээн бу бары эр дьоннорго уолан уолаттарбытыгар бултуур-алтыыр кэмнэрэ кэллэ Байанайгыттан тосхойон улахан кыылларгыттан көтөргүттэн сүүрэргиттэн амсатан күндүлээн үс куттарын бөҕөргөттөххүт буоллун дуу. Бу тал кэлбии турдун, аар айылҕа барахсан үөрүү-көтүү буолан бу сыт сир аайы маннык тутуулар баран сүөһүлэрбит, ытык сүөһүлэрбит тарҕана туралларыгар күүс-көмө буолар көмөлөһөр күүстэрбитинэн көмөлөһө турдахпыт буоллун. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун, дойду иһэр үтүө иччилэрин кытары иһитиннээн Аар айылҕалыын алтыһыннаран, үрдүк айыылары кытары ситимнээх үтүө-мааны сиргэ кэлэн тураммыт ытык сүөһүлэрбитин манна олохтоон, өссө ууһатан, тэнитэн, бу Саха сиригэр атын араас улуустарынан өссө күүскэ тарҕатан, кэлэр көлүөнэ ыччат бу манан дьарыгыран, отой үйэттэн үйэлэргэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турарыгар үтүө суолу арыйдахпыт астахпыт буоллун, үтүө суол арылла турдун, кэрэ кэмнэр кэскиллээх буоллуннар, ханыыр санааҕыт саргыланнын, улуу хотой айыы курдук кытаанах санаалаах, туохха даҕаны бэриммэт, инники хоруйан, үлэлээн-хамнаан, аҕаҕыт дьонун, аҕаҕыт норуотун ыччатын аҕа уйан, өссө үлэһит, үлэһит дьоннордоох Саха сирэ буолан, ытык аата үйэлэргэ ааттана турдун диэн аал хаатахпытын санаатахпыт буоллун, барыта этэҥҥэ буолуу буоллун, хас биирдии киһи олоҕо толору түстэллэн, ыччаттарбыт кэскиллэрэ кэтирии курдук үөрэхтээх, билиилээх, үтүө-мааны ыччаттар буола үүнэн-хайдан тахсалларыгар күүс-көмө буола турар, көмөлөһөр күүстэр көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун. Үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһаараммыт айыыларбытын кытары ситимниэххэйиҥ, Бүгүҥҥү үтүө-мааны күҥҥэ дьоһун кэлэн турар оҕолорбутун үөһэттэн үрдүттэн көрөн, сир-дойду күөсчүлэрэ маанылатан күндүлэтэн бу сир суола-ииһэ алгыстаах аартыга ырааҕыран арылыннын, кэлэр кэмнэргэ барыта этэҥҥэ буолууну уонна буоһуу тэрийэ турарыгар дьэ үтүө суолу арыйбыккытыгар, аспыккытыгар уонна бу манна кэлэн кэлбиппитин үөрэ-көтө көрсүбүппүтүгэр урукку дьыллар уоркаларыгар үлэлээн ааспыт ытык дьоннорбутун санаан-ахтан ааһаммыт аал уот нөҥүө маанылаан күндүлээн ытыктыырбытын биллэрдэхпит. Айыыһыт ааһан айылларбытын кытары иитиллээн дьэ маҥнайгы ытык сүөһүлэрбит бары этэҥҥэ сылдьыыларыгар баҕалаах. Хас самаан сайыҥҥа Үксүгэр да бу үөһүлэрбит таһырдьа күөх күөҕүнэн уйгу-быйаҥ олбохтоох дьэ күөх самаан сайыннары олохтоннуннар уонна куһаҕан таххыбатын курдук, угуйбатын курдук куһаҕаны үтэйэр, дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарытар күүстэри бу манна түөрт өттүттэн көмөлөһөр күүстэри туруоран, көстүбэт эйгэҕэ төттөрү үтэйэр күүстэргитинэн үтэйэ турдаххыт буоллун, алгыстаах аартык кытарыллан, үүнүттэн да барыта этэҥҥэ буолуо, айыы аймаҕа кэлэн ытык сүөһүбүтүн маанылаан күндүлээн, өссө үтүө тыллары этэннэр, алгыы сыыйа түһүннэр диэн ааттылаатахпыт алҕаатахпыт буоллун. Үлэ-хамнас этэҥҥэ барыытыгар күүстээх-уохтаах алгыһынан алҕаан силээн, кинилэр олохторун өссө тупсардаххыт буоллун дуу. Ытык сүөһүлэрбит үрүҥ илгэлэрэ күүскэ бу ыанар эҥин хотоҥҥо киирэн ыанар кэмнэрэ кэллэҕинэ үрүҥ илгэннэн, эмис этинэн өссө саха дьонун аһатан, төрүт астарбыт өссө олохтоноллоругар, кэлэр көлүөнэ доруобай чөл олохтоох буолуутугар анаан-минээн кэлбит ытык сүөһүлэрбитин кинилэр бу манна туйахтарынан үктэнэн киирбит сирдэрэ барыта үрүҥ илгэлээх, өҥ-быйаҥ олбохтоох буолан барыта этэҥҥэ буолууну, уоһуу-тэнийэ сурааһыны олохтоотоххут буоллун дуу. Өҥ-быйаҥ олохтоннун, күн күбэй хотун үтүө-даҕанан дьэ көстөн бүгүн күҥҥүн көрдөрөн, алааскынан дьаайан, чуумпуран, бэтэххэ олохсуйбут дьоннорбут бары үөрэн-көтөн тоһуйбуккутугар бары махтал Саха ынаҕын тэнитэр сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьар Саха ынаҕа судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтэ хас биирдии арыйбыт филиалыгар сэргэ туруорар үгэстээх. Бу үгэс быһыытынан сэргэ саха сүөһүтүн удьуора олохтоохтук тэнийэ, ууһуу турарын туһугар үрдүк айыылардыын ситим тардар, арчылыыр, араҥаччылыыр, сэргэ туруоруутун сиэрин-туомун иилээн-саҕалаан ыытар Саха Республикатын норуотун эмчиттэрин ассоциациятын чилиэнэ, Аар Айыы итэҕэлин 11-ис кэрдиистээх алгысчыта, үрдүкү категориялаах норуот эмчитэ, норуоттар икки ардыларынааҕы ЮНЕСКО иһинэн норуоттар медициналарын магистра, Таркай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, алгысчыт Алиса Михайловна Иннокентьева. Иннибитигэр кэлэн туралларыттан, былырыын кэлбиттэриттэн үөрэн-көтөн тураммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ бу сайылык аһыллыытыгар бу маанылаах эргэбитин туруорубутугар анал Күнтэн күн үөччилэрэ түҥэһиттэн тирэхтэнэн, үрдүк халлааны кытары айыыларбытын кытары иһитиннэ, уһултан харахтан дьэ этэҥҥэ көрүүтүгэр күүс көмө ылан Дьэ, үйэлэргэ мааныланан күндүлэнэн, Раз, два, хоп! Хоп! Аһара таттым. Маннык карата касара? Өссө. Бэйти курдук. Андрей. Ийэ сир барахсан дьэ өр кэмнэргэ турарын курдук сиртэн сиргэ Дьэ дьикти буоллаххытына, ийэҥ халлаан диэки эргэбит диэки хайыһан туруоххайын. Эргэ диэки хайыһан турабыт, сахалыы сиэри-туому дьиҥ сахалыы толорбут барыта ытык дьоннорбут этиилэрэ, ытык дьоннорбут алгыстара эмиэ тиийэн кыттыһан, дьэ, хайгыы-үөрүү, ууһааһын-тэнийээһин, ытык сүөһүбүт дьэ тэнийэ турдун диэн алгыспытын анаан тураммыт, үрдүк аар айыыларбытыгар бу кэлэн турар дьоммут ааттарыттан бараммат барыта бас дьоммутун көрдөрөн, сир дойду сир сиэригэр эмиэ Домнуубут. Бу бүгүҥҥү этиилэрбит чахчы дьэ бэйэтэ миэстэтин булан, өссө уһун-уһун үйэлэргэ бара турдун диэн. Дом! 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 Сайылыкка, куртахха олох күөстүү оргуйдун, сардаҥалаах аартыкка саха тыына тарҕаннын. Бүгүҥҥү күҥҥэ мустубут бар дьонун кытта үөрүүтүн үллэстэр нэһилиэк аҕа баһылыга Ефрем Михайлович Семенов. Үтүө күннэн Абастовлаах Алексей Михайлович, Владимир Михайлович, Артур Янович, Артем Александрович, Александр Евгеньевич уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр кэлбит ытык-мааны ыалдьыттарбыт, күндү биир дойдулаахтарым. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ оттон бу көрөргүт курдук биһиэхэ номнуо уже сыл эрэ буолан эрэр Саха үһүтэ бу Ньурбабыт оройуонугар Саха үһүтэ хааһына тэрилтэ филиал аһан үлэлэппитэ. Ол курдук, былырыын алтынньы тохсус күнүгэр биһиэхэ маҥнай маҥнайгы саха үһүлэрбит айаннаан кэлбиттэрэ уонна ол дьыл курдук түргэнник үс ый иһигэр үс төбөҕө аналлаах хотон тутуллан киирбитэ. Онон бу үһүлэрбит кэлэннэр бу дойду иһигэр кэлэн мэччийэн, хайылаан, төрөөн-ууһаан 95 төбө буоллулар күн бүгүн. Ону эһэргэттэн быйыл сайыҥҥы өттүгэр сүөһү айлыктаах буолуохтаах диэн сыалтан бу саха үһүтэ хааһына тэрилтэ быһаарыы ылан бу хайылык тутуутун саҕалаан уже бүтэрэн күн бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһаары турабыт. Көрөргүт курдук үлэ дьонугар условия тэрийэн икки хостоох дьиэни тутта уонна титиик тутта, бу күрүөтүн-хаһаатын тутта. Ону эһэргэттэн бу дьиэбит биир хоһо полностью толору мебеллээх буолуохтаах, уота-күүһэ тардыллыахтаах. Биир хиппэккэ сылдьар үлэбитинэн буолар оттон аҕыс биэрэстэ, аҕыс көс, икки биэрэстэ уһуннаах күрүө тутуута бу мэччиэр сирдэригэр. Онон бары билэбит быйылгы бу Чаҕыс режима ойуурга таккыыр көҥүлэ бобуулааҕыттан ити арый үлэбит тардылынна, ол гынан баран оттон өссө даҕаны дьыл эрдэ үлэбитин бүтэриэхпит диэн эрэллээхпит. Уонна оттон өссө төгүл бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга мустубут дьоннорбутун бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн Хайылык куртах аһыллыытынан Ититии истинник Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан ититии истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Отон биһиэхэ бу хотоммут да тутуутугар, бу хайылыкпыт да тутуутугар биһиги бэйэбит биир дойдулаахпыт Мастрой генеральнай дириэктэрэ Торохов Владислав Афанасьевич сүҥкэн кылаата улахан. Кини биһиэхэ бу күүһэ, көмөтө, кини илиитинэн бу тутуулар барыта бардылар. Онон оттон биһиги олохтоох дьаһалта аатыттан киниэхэ махтал сурукпутун туттарарбытын көҥүллээҥ. Онон этиэҕэ баҕарыллар бу Ил Дархаммыт биһиэхэ 2024 сылга Аҕа үөһүтэ ыанарын аҕа тыһыынчаты бөҕө тиийиэхтээх диэн сыал-сорук туруорбутугар Ньурба оройуона, ону эһэргэ Акана нэһилиэгэ тус кылааппытын киллэрсэ сылдьарбытыттан киэҥ туттабыт уонна ол сыал-сорук туолуоҕа диэн эрэллээхпит. Инньэ диэн туран оттон бу Артем Александровичка, Александр Еремеевичка бу Саха үөһүтэ хааһына тэрилтэҕэ биһиги Ньурба оройуона, Акана нэһилиэгэ Чкалов нэһилиэгин олохтоохторо барҕа махталларын тиэрдэллэр. Үлэ миэстэтэ тэриллэн, дьон олохсуйарыгар условия баар буолла диэн, онон оттон Чкаловпыт нэһилиэгэ, Аканабыт нэһилиэгэ чэчирии хайдарыгар төһүү күүс буолла диэн этиэҕи баҕарыллар. Өссө төгүл эҕэрдэ, барҕа махтал буолуохтун! Улуус хас биирдии нэһилиэгэ чэчирии сайдарын, олоҕо туруктаах буоларын туһугар туруулаһан үлэлии сылдьар улууспут аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьевы эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт. Убастабыллаах Ефрем Михайлович Петмановичтар бүгүн биһиэхэ бу Акана нэһилиэгэр Чыкаалаах учаастагар сиригэр-уотугар биир үтүө тэрээһин буола турар. Ол курдук биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу төрүт дьарыгынан дьарыктанааһыҥҥа саха төрүт боруодатын ынаҕын дьоҥҥо-сэргэҕэ республика дэйтээһиҥҥэ государственнай политика чэрчитинэн биһиги оройуоҥҥа саха ынаҕын былырыыҥҥаттан манна Саха хааната государственнай тэрилтэ киһи убаастыыр киһибит ытыктыыр киһибит Александр Ильич салайар тэрилтэ манна дьэ олохтоохтук бэйэтин булунан филиал аһыллан итиппиттэрин курдук үлэлээбитэ сыл буолла. Ол иһигэр кэккэ тутуулар бардылар. Былырыын бу хотон, хотон киирдэ, быйыл буоллаҕына сайылык, оттон уонна кэккэ сылларга үлэ-хамнас элбэх, этэппиттэрин курдук бу аҕыс километр курдук ордуктаах күрүө-хаһаа тутуллуохтаах. Бастатан туран, Ньурба оройуонугар биһиги сахалар төрүт боруодабыт ынаҕа кэлэн үөскээн тэнийэр бастакы хаҕахтарга күүс-көмө буолбут дьоннорбутун бэлиэтээн ааһыахтаахпыт. Биһиги биир дойдулаахпыт бу Артем Александрович Александров кини манна күүс-көмө өйөбүл буолла. Уонна оттон биһиги норуот депутаттарбыт Владимир Михайлович Прокопьев, Юрий Михайлович Николаев уонна оттон бу манна нэһилиэк баһылыга Ефрем Михайлович дьэ сүүрэн-көтөн тэҥҥэ кэпсэтиилэргэ кыттыһан, сүүрэн-көтөн дьону-сэргэтин бу түмэн биһиги өссө түөрт сыллааҕыта Чкалов учаастага дьон-сэргэ онтон баран кэлэн оскуола хабыллар туруктаах буолуутугар бу нэһилиэк баһылыга элбэх тобулу сатаабыта. Хайдах бу учаастагы дьон-сэргэ олохсуйарыгар, оҕо хаҥата чугдаарарыгар, урукку бириэмэни дьон ахтан санаан ааһарын курдук үлэлээх-хамнастаах сиргэ тоҕорбуппут. Хас даҕаны варианын үлэлии сатаатым кыаллыбатаҕа. Онон буоруо дьэ бу Чыкалаптар туруу үлэһит дьоннор. Онон кинилэргэ тыа хаһыатыгар бу сыһыаннаах туора дьарыгы тэрийдэхтэринэ республика таһымнаах күүс-көмө өйөбүллээх тэрилтэ баар буоллаҕына диэн отон ровно диэти олоххо киирэн иһэртэн биһиги үөрэбит. Онон билигин мин санаабар өссө Чыкалап учаастага инники сылларга өссө хайдар кыахтанна. Манан сибээстээн биһиги 18 биэрэстэ оройуон бэйэтин үбүнэ уолун, уотун, өссө даҕаны былааннар бааллар. Онон бастатан туран бу государственнай политика саха боруодатын тэнитээһиҥҥэ бастакы бу хардыыларбытын Ньурбаҕа кэлбитинэн манна баар күндү дьоннорбутугар махталбын тиэрдэбит. Онон бастатан туран Дьэ билигин көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит. Эппиттэрин курдук түөрт үлэ миэстэтэ аһылынна. Бу государствода хааһынаттан Бу улахан дьыала. Онон бастатан туран Ньурбалар биһиги ытык иэстээхпит. Биһиги бу саха боруодун тэнитэн үчүгэй хаачыстыбалаахтык таһаараммыт Бу биһиги Ил Дархаммыт туруорбут ыалыа хоругар 2024 сылга улахан бырыһыанын үрбэккэ биэрэр. Онон баҕарыам этэ нэһилиэк дьону эһэргэтигэр, общественноһыгар, уонна нэһилиэк баһылыгар, филиал үлэһиттэригэр бу биһиги оттон бастатан туран Ньурбаларга улахан чиэс. Уонна оттон этиэхпин баҕарабын. Бу балаҕан ыйын 13 күнүгэр Ил Дархан илии баттааһыннаах улахан дьаһал таҕыста. Ол курдук Ньурба оройуона бу 35 уонна куорат уокуруктарын иһинэн күрэххэ инвестиционный климат рейтингэр бастакы миэстэ буолбутунан үлэлээн иитиллээччилэри барыларын эҕэрдэлиибит тутта. Бу Ньурба дьон эһэргэтэ туруу үлэһиттэрэ хас биирдии киһи Ньурба улууһугар үп-харчы федеральнай, региональнай уонна туох баар туһааннаах эйгэ үлэһиттэрэ үлэлээбит үлэлэр түмүктэрэ кэлэн иһэллэриттэн биһиэхэ үөрдэр. Онон ол иһигэр эмиэ бу биһиги манна государственнай бу саха сүөһүтэ тэрилтэ манна кэлээһинэ, бу объектар тутааһыннара, бу барыта государственнай хааһынаттан кэлбит үп турууллун. Онон. Чахчы түөрт сылын ыраата эрэппиппит. Ньурба оройуона республика бэйэтин сөптөөх миэстэтин булуохтаах диэн, онон бастакы хардыыларынан эһигитин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна итинник этэн тураммын бу Андрей Владимирович участок тугала? Салайааччытыгар. Игнатьевка манна аҕа турбаппын элбэх истиҥ тыллардаах эҕэрдэ урукпун онон бу саха сүөһүтэ государственнай көзөнөй тэрилтэ филиалларын бастыҥ филиал буоларга. Ты закадровай гынан Эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт норуот дьокутаатын Саха Республикатын Ил Түмэнин сир сыһыаннаһыыларыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин Владимир Михайлович Прокопьевы. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Мен олох кылгастык этиим. Уонна самое главное махтанабын. Бу махталбын тигэрдиэхпин баҕарабын. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар сөптөөхтүк өйдөөн бу маннык дьаһалы ылбыттарын иһин махтанабын лично Александр Игнатьевичка табаарыспар доҕорбор уонна эмиэ олох быһаарыы ылынан киниттэн тутулуктаахпын. Манна тутабын, онно оҥоробун, манна биэрэбин диэн кини бэйэтэ быһаарбыта. Онон Александр Ильич улахан дириҥ махтал эйиэхэ. Улуус салалтата махтанабын Алексей Михайловичка нэһилиэк бу салалтата олох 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 күүскэ үлэлээтэ доҕор. Бу маннык дьону түмпүккүттэн улаханнык сөҕөн уонна махтанан турабын доҕор. Бу Саха сүөһүтүн олохсутааһыҥҥа дьоҥҥун-сэргэҕин чыкаалаттары, аканалары бартан күүскэ үлэлэтэн, түмэн, дьон өйүн-санаатын өрө көтөхпүккэ. Онон дьэ доҕор, бука барыта махтал, бары барыта табылыннын, сахабыт сүөһүтэ манна үөскээтин, тыһыынчаннан төбөлөннүм диэн тураммын бу манна үрдээх элбэх кылааты килэрдэ Артем Александрович. Бу Минсельхоз өттүттэн хаамай анньар үтэр бу туохпут киһибит онон улахан кэскиллээх биир салайааччыбыт улаханнык эрэнэр киһибит уонна тобул бэйэм биир олох чугас доҕорум Валерий Юрьевич элбэхтик үрдүк Онон чэ туох уонна то бэйэҕит биир дойдулааххыт бу Владислав күскүллээтэ бу объектарын тутта инникитин даҕаны элбэх туһанар диэн эрэнэбит. Чэ ситиһиилээх буолуҥ, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһү иитиитигэр племенной кэтэбилгэ кооперацияҕа уонна хаһаайыннааһын дьоҕус көрүҥнэригэр департаменын салайааччытын Артем Александрович Александрову. Күндү дойдулаахтарым, Ефрем Михайлович, Алексей Михайлович, оттон киһи олоҕор баҕатын уонна санаатын хоту барыта туолар отто кини дьоло буолар. Биһиги Ньурба оройуонугар Чкаловка диэн решение ылынаммыт хамсанокко нэһилиэк дьаһалтата улуус баһылыга уонна тутуу тэрилтэтэ Владислав утары буоланнар нэһилиэнньэ утары уунаннар түргэн маайтык хотон тутуллан киирдэ, сүөһү кэллэ уонна бу республикаҕа быйыл тыа хаһаайыстыбатын чэрчитинэн тутуу уох хомуйабыт. Маҥнайгы маҥнайгы республикаҕа бу тыа хаһаайыстыбатын тутуута буолла уонна онон бу Ньурба оройуонугар Чкалов нэһилиэгэр тутуллан улахан эмиэ биир Хатан аҕын хайдыытыгар төһүү күүс буолла диэн этиэххэ наада. 2024 тылга диэн оттон биһиги 232-истээх Ил Дархан уурааҕынан тыһыынча ыанарынахха тириэрдиэхтээхпит диэн олорук турар, онон ахсааммыт динамика көрдөрөрүнэн куһаҕан оһохтук баран иһэр. Онно бу филиаллар арыллыылара эмиэ төһүү буолар диэххэ наада. Онон бу дойдум дьоно барахсаттар үлэһит. дьоннор түһэн биэрбэккэ үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара уонна ахсааны энчирэппэккэлэр биир үрдүк уонна бастыҥ көрдөрүүлээх филиал буолуо диэммит бүк эрэнэбит. Ол этэн тураммыттан мин бу тыа хаһаайыстыбатын министрин аатыттан Чороону аҕа баһылык Ефрем Михайловичка туттарарбын көҥүллээн. Специально хайалбыт курдуктарбыппыт. Ньурба улууһугар Саха ынаҕар маҥнайгы сайылык арыллыбытынан диэн министр Атласов Александр Павлович. Дьэ, ситиһиини барыгытыгар. Тылы биэрэбит саха норуотун биир сүдү баайа, саха ынаҕа тыыннаах хааларыгар сыралаһан үлэлии-хамсыы, саха ынаҕа судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтин сатабыллаахтык салайа сылдьар дириэктэргэ Александр Еремеевич Артемьевка. Убаастабыллаах Алексей Михайлович, Ефрем Михайлович, Владимир Михайлович күндү бүгүҥҥү үбүлээх түгэн кыттыылаахтара. Бастан тураттан сыл буола илик бу дойдуга биһи үктэммиппит алтынньы 14 күнүгэр этим. Кэлбитэ сүөһэ ол инньэ манна хайын былырын хайын кэлэн көрөн отделение аһартыынан гари ылыллан турар. Ол кэм устата бу олус түргэнник, олус сатабыллаахтык Ньурба дьоно сэргэтэ, улуус дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета, то, конечно, Ефрем Михайлович, Андрей Владимирович манна үлэлээн тэрилтэ толору бүгүн үлэлиир кыаҕын ылбыта киһи бары Ньурба дьоно үтүөҕэ өҥөөх буолар. Ол чэрчитинэн бүгүн хайылык, конечно, үбүлээһини хойутаан Эрдэ кэлиэхтээх этэ, быйыл ынах ыахтаах этибит, онтукпун табыллыбата гынаммакка кэлэ сылга барыта эриэ-дьахсы буолуо дии саныыбын. Хайаан да биһиги бородууксуйабытын таһааран, Артем Александровичка туһаайан этэбин, саха сүөһүтүн бородууксуйатын брендовай буолар гына туспа биһиэхэ порядок оҥороҥҥут биэрэргит буолла биһиэттэн ону сайыннарыахпыт. Быйыл биһи холобура иллэрээ сыл биһи биэс сыалай алта тонна үүтү ыыппалахпына былырыын 32 тонна, быйыл 4 тонна үүтү ыыппыт. Онон билигин куоракка үүт билдэһэр биир мөһөөх олох ыаммытынан үүт. Оннук дьон олох уочараттаан туран кэлэн ылаллар. Доруобуйа үчүгэй диэн чөмчөйөптөр этиилэринэн дьон сэргэ сүрдээҕин эти тугу хайыыр. Онон бу инникитин Ньурба оройуона брендовай продукция буолан үлэлиэ-хамсыа диэн ону мин Ефрем Михайлович олус эрэнэбин. Нэһилиэк баһылыктарын уһуннук баһылыктаабыт киһи буолан элбэх кэнэбилэр. Ол гынан Ефрем Михайловичка ссылканы биэрэбин. Бу олох чаҕылхай үчүгэй эһиги бэйэҕит баһылык буолгут. Онон өссө даҕаны үлэлиэхпит дии саныыбын. Уонна мин этиэхпин наада бу Артем Александрович мээнэ эппэтэ. Ити бу бюджет тутуллубут бастакы быйыл. Ол иһин Александр Павлович кэлэ сатаабыта, хайаан да манна кэлэр диэн. Манта хаалбыт кэмҥэ биһиги тэрилтэ Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕар 100 төбөлөөх хотон тута сылдьабыт. Намҥа Таастаах отделениетыгар 80 төбөлөөх хотону эмиэ аҕалаатыбыт. Уонна Намҥа маннык сайылык оҥоһуллуохтаах. Намҥа научно-стационар диэн 30 төбөлөөх мас хотону кытта километрдаах маннык дьиэ тутуллан киириэхтээх уонна Нам сириэр-уотар ол Таастаахха откормочная площадка диэн эмиэ оҥоро сылдьар. Мантан хаалбыт кэмҥэ үлэ элбэх курдук. Онон мин манна бастан турантан бу Владимир Михайловичка, Юрий Михайловичка махтанабын. Анал ыстаракаанан былырын төһө даҕаны министерство хомойдор 32 мөлүйүөнү көрөннөр биһи хайдар хаччылаах өттөөх курдукпут. Онон дьэ Михайлович, икки Михайловичка мин олох бэйэм табаарыстарбар махталбын тиэрдэбин. Кэлэр сыллааҕы баҕа санаабын эмиэ Улуу төбөбөр хатаан сылдьабын, этиэҕим, бириэмэтик этиэҕэ дии саныыбын. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ өссө мин Владислав Афанасьевичка Мастрой тэрилтэ салайааччытыгар олох сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын махталбын тиэрдэбин. Бу үлэни-хамнаһы барытын иилэн-аҕалан сөптөөх бириэмэтигэр барытын оҥорон биэрбитигэр уонна мин хаамый астынарым диэн биир да иэһим суох эйиэхэ. Хотон төлөммүтэ, бу төлөммүтэ. Онон иэһэ уоккайыттан эмиэ халайааччыга үчүгэй буолла. Онон бэйэтэ үбүн-харчытын уган манна сүүрэн-көтөн бу объектары тутан киллэрбиккэ Москва тэрилтэ аатын ааттаан туран, эн ааккын ааттаан туран биһиги тэрилтэ махтал тылларбын тиэрдэрбин кылында тэрилтэ аатыттан. Уонна бу сүөһү ахсаана барар тигир тыһыынча ыныр ынах чугаһаата биһи тэрилтэ быйыл бу күн 990 сүөһүлээхпит, аҕыс сүрүнэ. Онон үлэ эриэ дэхси буолбатах, хоту, хоту оройуоннар диэн бааллар эбит. Аллар диэбэтэ. Ону мин аһаҕастык эмиэ этэбин, барыта сүөдү барбат, дьон уурайыыта, кэлиитэ, барыыта үлэҕэ сыһыан олох этэ. Бу ньурбалар олох үчүгэй холобуру көрдөрдүгүт, ону мин испэр олох үөрэбин, ол гынан баран Маалыкай диэтэххитинэ Владимир Михайлович аллабын. Онно Маалыкайга эмиэ кэлэр буоллум. Ол Маалыкайга кэлиибит ата алтынньы бүтүүтэ буолара буолуо Алексей Михайлович. Онно үлэ бара турар. Билигин порядок уларыйан бу Маалыкайы хайдах эрэ гынан кирэбин буорга анньыбакка достойно үлэлээбит киһи диэн баҕалаахпын. Ону тугуйунан дьон ортотугар соруйан этэбин. Ити наһаа боростуой оһох дьыала уустук оҕус тэрилтэ. Ону көтөҕөргө таһаараргыттан бу Андрей Владимирович курдук үчүгэй салайааччы буолан биэриэхтэрин наада. Оннук буоллахпытына үлэлиибит буолар. Бастатан туран киһи быһаарар. Уонна биһиги тэрилтэ ыра санаабыт, баҕа санаабыт олус элбэх. Бу сылларгаттан өссө даҕаны түөрт хотону тутарга былаанныыбыт. Сүөһүбүт ахсаанын балтараа тыһыынча тиэрдибит киһи диэн баҕарабын. Онно Артем Александрович кэмэ дьонун сэргэтэн махтанабын. Распоряжениены уларытаннар 81 штакка хааллан олорбут буоллахпытына, ону ограничениетын олус ыйыылаһа ордоннубут ол распоряжение. Онтуйбутун уларытан биэрбиттэрэ олус үчүгэй. Андрей Владимирович түөрт үлэһитин барыта билигин штатка киирбит бюджет хамнастаах үлэһиттэр. Биир да договорной киһи Онон ити бастакы хардыы буолар. Ити үлэни хамнаһыттан тэрийэргэ, ыытарга эмиэ наһаа боростуой буолбатах, барыта хачы былдьаһыга туох буолар. Ону бу бүгүҥҥү күҥҥэ үөрүүлээх күҥҥэттэн Ол таххан бирикээс таххыбыта Ангеловичка Эттэ. Уонна биһиги бүгүн бу сиргэ кэлэн тураммын убайбын Олег Петровичнаан саныыбын. Бүгүн манна бүтэһик командировката эбит. Дьиэ санаатахпына. Кэлэн барбыппыт былырын сайын. Ону биһиги тэрилтэ коллектив быһаарыытынан бу Акана отделениетыгар Олег Петрович Марков аатын иҥэрэбит диэн быһаарынныбыт. Онон Ньурба аҥаардаах, конечно, мэҥэ хаалас, ол гынан баран Маадьаҕаттан сыдьааннаах Олег Петрович аата манна бу отделение кини аатынан отделение буолуоҕа. Андрей Владимирович. Онон барытын оформи гынан хайыаҕым, быһаарыаҕым. Уонна этиэхпин наада, бу сиргэ-уокка кэлэн туран Кэлэр инники сылларга биһиги сүөһүбүт өссө ууһаан, кэҥээн, элбэх Алексей Михайлович баҕатын курдук ханнык эрэ нэһилиэктэр кини барара буоллар диигин, оннуттан Артем Александровичтаах быһаараллар. Билигин Племсовет диэн баар, биһи тэрилтэ сүөһүтэ кэлиитэ барыыта барыта тугунан барар, тыа хаһаайыстыбатын министерствотынан, ону сөптөөхтүк оттон аттарыннахтарына көрдөхтөрүнэ бу үлэ тыллан сөп дии саныыбын. Онон саха сүөһүтэ Хас үһүс тиллиитэ буолар бу. Ол үһүс тиллиитигэр хайаан даҕаны кини кэҥиэхтээх, баар буолуохтаах. Хотоммутун толоруохпутун наада, быйыл талылыннахпытына Артем Александрович өйөөтөҕүнэ, мантан күһүн өссө сүөһү аҕалыам диэн былаанныыбын. Онон министерство быһаарар. Ол аата хотон туоллаҕына оттон үлэ-хамнас күүскэ оргуйуо. Биһи продукция баар буолуо, эһиил хайаан да үүппүтүн төрүөҕү оҥоруохпут. Онон Инники былаан олус элбэх. Ону этэн тураммын, мин бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ Ньурба дьонугар-сэргэтигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Бу улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета, депутаттар бары сүүрэн-көтөн биир санаанан олох санаабыт санаа курдук, санаабыт баҕа курдук мин баҕам диэн киэҥ, ол гынан баран бу сүрдээх түргэнник, темпалаахтык диэххэ, ничего эттэххэ барыта орун-оннугар булбута үлэлиир бары условия баар буолла. Онон ити өттүн биһи хайыыбыт уоннаттан Андрей Владимирович оккун, ааккын хайыгын бүгүн дьон ортотугар этэбин. Хаччыны кэлэн этэрэ барыта баар аты. Онон биһиэнэ этэргэ дылы тылтан дьыалаҕа барар. Онон ити өттүгэр эмиэ бу хааһына тэрилтэ үчүгэй диэн бюджет тэрилтэтэ буолан онно үптээх-харчылаах буолан перевозка буоллун, оттооһун буоллун ититтигэр туох да проблема суох пока бүгүн күҥҥэ. Онон ититтэн биһи хайаан да хайыыбыт, оҥоробут уонна тэрилтэ объема улахан 273 тонна биһи. утарсабыт. Онон сир дойдуну маннык ааттаахтар элбэх элбэх. Объем уонна мин бүгүн бу үөрүүлээх түгэҥҥэ кэлэн тураммын туохпун туттарыахпын баҕарабын. За большой вклад в развитие переходного якутского скота почетный знак за вклад в развитие якутского скота вручается Дорохову Владимиру Афанасьевичу. Владиславу. Бэйэбит тэрилтэ иһинэн улуустары аарадылар. Эйиэхэ Бүлүү өрүс дииллэр. Почетный знак за вклад в развитие якутского скота вручается Егорову Ивану Васильевичу. Уонна күндү табаарыстар, этэргэ мантан күһүн күһүҥҥү кэми тэҥҥэ атаараммыт күһүҥҥү киһи билбитинэн диэн ааттаан тураммын кыстыкка тэрээһиннээхтик киирэн быйылгы кыстык биһиэхэ этэҥҥэ барарыгар баҕарабын. Ол кыстык барарыттан бу кыстаан таҕыстахпына сүөһүбүт өссө тэнийиэхтээх. Онон эһиил өссө продукция таххарбытыгар үлэбит-хамнаспыт сатабыллаах, санаабыт барыта туолбут уонна барыытыгар өйгүн доруобуйаны баҕаран туран бу кэлэр өрөбүлгэ бары баран куоластыырбытыгар ыҥырабыт. Дойдубут сайдыыр туһугар. Ким тугар куоластыырбын Алексей Михайлович эттэ балаппыт. Саха наҕа Ньурба улууһугар кэлэн ууһаан-тэнийэн, үксээтин диэн баҕа санааннан салайтаран бэйэтин тус кылаатын киллэрэ сылдьар Маструй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэригэр Торохов Владислав Афанасьевич эҕэрдэ тылын этиэҕэ. Улахан тугу диэхпинэ, били уоскарылбыт киһи курдук махталбын тиэрдэбин Арсений Ильичка, Арсений Михайловичка, Артем Александровичка, Владимир Михайловичка уонна нэһилиэк салалтатыгар Ефрем Михайловичка, Сергей Ивановичка уонна барыта бу мастовой туруктаах буоларын туһугар биһигини үлэннээх дьоммут тэрилтэбит онон улахан махтал. Уйгулаах быйаҥы олохтоон, үүс үрүйэни үксэтэн, үрүҥ илгэни үрүлүтэн, саха ынаҕын көрөн-истэн, аһын-үөлүн кыайа тутан, дьоллоох илгэни үксэтиэҕиҥ диэн туран, тэрээһиммит үөрүүлээх чааһын түмүктүүбүт. Бука барыгытын уопсай өйдөбүнньүк хаартыскаҕа.